Cagadero que tiene la Toyotita. Pues la chinga. El rollo va a estar aquí. Aquí lo queremos poner. Aquí más o menos va a quedar el rollo. Chino Bucanas y el grillo de la duda. Mi vida es una fiesta. Traje la pala a los plebes. Oye, nomás donde estamos atascados. ¿Qué tal? ¿Cómo están, damas y caballeros? No espera más, no espera menos. Y les agradezco que estén en mi nuevo video. Comenzamos. Mi vida es una fiesta. Aquí vengo llegando por un camarada que conozco desde hace rato, desde morrillo. Compa Popirrex. Pinche Popirrex se metió. Ahí viene, ahora sí, ahí viene el Popirrex. ¡Popirrex! No te vayan a robar. ¿Qué rollo, Popirrex? Mira, aquí andamos. Preséntate aquí con la raza, güey. ¿Qué rollo? ¿Qué dices? Le estoy diciendo que era mi compa desde morrillo. Sí. El Popirrex andaba en varias batallas mías, batallando con los carros, puchándolos. Le ganaban el bocho y la verga. Una marrancón en la cacahuatada. Venga tú, mano, me miró el carro, güey, me voy a estampar. Guachen, plebe, este parquecito es donde me la llevaba yo de morrillo. Así sí me he corrido. Desde en Villafontana empezó el sueño. ¿Sí o no, Popirrex? Así es. Y ya ves, mira. Aquí andamos. Estamos. No hay más. Vamos. Estos son mis vecinitos, era. Toda esta clica era mi vecino. Ahí donde está el portoncito café, era mi house. Era mi house, papi. Aquí me visitaba el Popirrex. A jugar Nintendo. Aquí compramos unos rapados. Bien malos, pero también buenos venir. Betina, qué rollo, el papi. valió verga, ya me exhibiste. Ahí está, mira, güey. Saludos. Este día voy a llevar los carros al doctor. Ahí viene el Puppets. Ahí viene el Puppets. Voy a llevar el churrito a que le arreglen lo de la bomba de la gasolina y la Toyotita que le pongan el sonidito, un sonidito chilo para que se escuche bien. Para tirar buena party. Algo bien. Este es el tallercito donde me arreglan el Survivor. ¿Qué rollo, mijo? Con mi compa Max. No estamos pa' menos, mijo, estamos pa' Max. Así es. Ahí nomás. Comprando la maderita para el sonidón, mira, porque le vamos a hacer un cajoncito a la Toyotita ahí arriba. Ay, no más, Popirrex, ¿cómo se va a escuchar? Al vergazo, machín. Que truenen la kicker. Aquí vamos a pegar la botaneada con los taquitos, Popits. Siempre. Guache nomás. De frijol con cochinita. Aquí con mi compa Arturo. Voy a ser el encargado de chingarse la Toyotita, el sonidón. Ahí está mi compa Arturo, mira. Está poniendo unos LEDs ahí, mi compita. Compa Arturo, va a salir en un video, ¿no? Guache nomás, ahí está poniendo unos LEDs. Para que parezca carrito del año el fiesta. Y yo quiero sonido pues, para traer la fiesta, Popirrex. Dale todo el bailongo. Aquí empezamos, aquí estamos desarmando el techito. Guacho, nomás, el techito está bien feo. Ahorita tiene que quedar mejor. El Popirrex se está remangando también. Unos soniditos. ¿Qué si fuese? Simón. Ay, qué verga, güey. Pues la chingada hasta que estás haciendo algo y no estás en el teléfono. Esta agüita. Chale. Póngase, Urieli. Ya me cansé, güey. No has quitado ni uno. Ayúdame, papi. Epa. Mira. Mira, ya está sudando el vato. Ya estoy sudando, va. Mira. Y llevo un tornillo nomás. Ay, que no te. Ay, papá. Ay. Chulada. Oye, espérate que me traiga mi pelota cuadrada, diría el otro. Shop bye. Ahí va el techito, Vámonos, papi. Échale. Cagadero que tiene la Toyotita. Pues la chinga.
un hoyón ahí. Pues te digo que tiene bomba. Eche nomás, pleba, así que pero ahorita por el sol casi no se mira. Pero sí se mira perro, la neta. Guacha. Allá en la nochecita tarde. Mi compita Arturo está bien surtido, mire. Si ocupan estéreo, un ampli, aquí con mi compa Arturo. Ya está la perrona. Ahorita va a entrar ya salió el carrito blanco. La traigo toda polveada, por eso se mira así, pero mi Toyotita está del año. Como cuando uno le tiene amor a su carro, ¿no? ¡Ey! ¡Apalo el Supercharger! ¡El Supercharger, apalo! Guache nomás, aquí se aventaron otro. Este se mira mejorcito, pero la noche se debe mirar bien perro. Mi compa Arturo aquí está haciendo las medidas. El rollo está simple, guacho. Este ampli prende la lucecita. El rollo va a estar aquí lo queremos poner. Aquí un ampli, aquí atrás va otro, aquí una bocinita y acá otra bocinita. Un set de medio. Va ahí. Pues van a ser 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dos par de veladas y un set de medio. Para que y dos bajos de 12 pulgadas. Algo bien. Empezamos la trituradora. ¿Qué, compa Arturo? ¿Cómo está el rollo entonces? No, va a quedar muy bien. ¿Va a quedar perro? Pero ¿cómo está el pedo ahí? Pues vamos a cuadrar para que los amplificadores queden en el centro y ya después hacer los reportes. Esto es un inicio. Esperemos Que todo salga bien. que todo salga bien, exactamente. Afinando el taller. Qué perro me está saliendo. ¿Cómo la ves, Perre? ¿Cómo la ves? ¿Me va quedando? ¿Está quedando la ¿Me cosa? va? Sí. Ahí la llevamos. Hoy, ¿qué dice ahí? Hoy pisteo. Mañana. Hoy. Hoy no pisteo, mañana sí. Pero le cambiaron ahí. Ay, se fue otro hoyo. Así está el rollo, plebada. Ya hicimos los dos cuadritos del. Ya hicimos, no, yo no he hecho nada. Ya hizo el compa Arturo los dos cuadros. Y aquí vamos a hacer una T. Aquí van las bocinitas. Y aquí es como una T así grande. Y esto pues va a quedar en el puro medio, pues. Ahí va la cosa, va a quedar perro. Confío en mi compa Arturo. Yo tiene ¿cuántos años teniéndome ya, compa Arturo? Como 12, compa. Como 12 añitos. ¿Bajo? No, sí. 14 años, compa. 14 añitos. Ahí nomás, para que vayan y digan. Ahí está la T, plebadera, Ahí está la T. Guacha, para que vean más o menos cómo va a quedar el cotorreo. Así más o menos va a quedar el rollo. Ay, pinche sonidón que va a traer la perrona.
Le va a faltar camioneta el sonido. Segundo día, pleba, segundo día aquí con el compa Arturo. Aquí le ando echando chingazos. Estamos llegando, se nos hizo tarde, compa Arturo. Ni pedo. Ahí va la tarde cosa, ahí va la cosa. si no hemos terminado. Ah, huevo. Ni un ingeniero se avienta estos pinches diseños con la chingada. Nos vamos a quedar. Mírelo, John, aquel que bonito mira. También lo morlar ese. Poco un poquito. Ahí va la cosita. Ahí va la cosa, plebada. Le faltan las tapitas aquí. Para que no se mire y todo el cotorreo. Por ahí va, ahí va. Algo bien, se va a escuchar el sonidito. 4.5. Parturón está sacando las medidas de las tapitas de aquí. 4.5. Oye nomás. 4.5. Ahí ustedes digan si no le entiende mi compita. Y no hace cajones, pero ahí se la anda rifando. De muerte voy a hacer. Ahí va la cosita, plebada, ahí va la cosita. ¿Qué dice, compa Arturo? ¿Cómo está el rollo? Ahí va, compa, sin presión, todo va a salir bien. Ole. Mira, le está pegando la tapizadita ya. Están las dos redondas y el twittercito. O sea, el set de medios, pues, Los amplis. los amplizones. Ahí va la cosa, compa Arturo. Se ve que va a presentar algo bien, va a quedar algo bien la neta. Se va a mirar algo piti, algo perro. Ahí nomás. Plebe, es el cuarto día. Aquí mi compa Arturón ya la lleva bien avanzado, mira. Cuarto día porque le está echando chingazo poco a poquito, ¿va, compa Arturo? Poco a poquito, compa. 4 días apenas van. Poco a poquito sin desesperarnos. Ya ahí va la cosa. Ahora se monta, ya el techito se monta ahora ya. Guache nomás. Guache nomás, plebe. Ahí va quedando la cosa. La neta, se mira algo bien. Dejen que traiga la bocina nomás. Dejen que me traiga mi pelota cuadrada como dice el otro. La mía no puede faltar el compa Baxter. Hace calor en la disco. Tucu, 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 tu. Ay, no hay pedo, pa, no. Guache nomás, plebe. Póngaselo. Aquí está el controlito, mira. Amarillo, naranja, blanca. Ay, va quedando bien perra la Toyotita. Dos celebridades aquí conmigo, Chino Bucanas y el Grillo de la Duda. Va por día. Wasabi y Culiacán. Compa Chino, desde que llegamos a Culiacán me echó la mano el viejón y esa madre nunca olvida. Somos amigos. Es todo, Dios los bendiga, hermanos. Después de 5 días, mi compa Arturón ya me tuvo la camioneta. Vénganse para acá para que miren cómo quedó. Vaya nomás. La luz se ve arriba, mi tuco. Mira. Coronado. Así quedó. Oye nomás, ahorita se lo voy a enseñar prendido. Así se escucha, pleba, así se escucha, oye nomás. Mi vida es una fiesta. Ay, nomás para las cocochas, para las rutas. Plebe, pues andaba bien piñado con el sonido y que guajaramájara y me cayó un canalón, me quise pasar por aquí por el monte, guachen nomás. Y caer un canalón machín. ¿Y no te da vergüenza, cabrón? Vergüenza es trabajar y que te miren, pa. Bueno, ma. Oh, perdón, robar y que te miren. Agua. ¿Cómo la ven, plebe? Pues ni modo, si no pasan estas cosas en la ruta, no tiene chiste. Hay que agarrar cura. Sigan viendo porque vamos a la rutita y con unos camaradas que están en el río. No se despeguen.
Dile la verdad, dile la verdad. Apenas puedo respirar a la verga. Fíjate, pendejo. No, es que yo quisiera saber quién es el pendejo que hizo el canal por aquí. ¿Quién es el pendejo que hizo el canal? ¿Quién habrá sido el pendejo que hizo esto? Ni modo, plebe, los gajes de la ruta. ¿Crees que está muy pelado? Pues. Tuco. Venga a chupar. Vamos a calar. Vamos a calar. Digo yo. Venga a chupar. Venga a chupar, por pendejo. Me ocupan un jardinero en su casa. Un máster jardinero. Arranca maleza. De todo. Hasta los arroyos se lleva. Cruzando cerros y arroyos. ¡Pau! Le toma. Cruzando cerros y arroyos. No alcanzamos ni el canal. Háblate con el otro lado. Es un canalón, plebe, cheque. Es que me fui por la otra calle, por allá. Y era por esta callecita, pues. Ay, me quise cruzar el camión, como o no. Y nomás. Ni modo. Vamos a intentar sacarla, plebe, vamos a intentar sacarla. Ya le hicimos caminete. Cuéntame. ¿A qué, patina? Ahí va ya, güey. Vamos a ir al expendio a conseguir una pala porque no quiso salir. La vamos a escarbar ahí pelante. ¡Aquí voy sobre mi propio rescate! Aquí vamos en la motona de Tuco por la palona, plebe. A la chingada, cómo nos pasan cosas. Pero aquí queremos andar en la rutona, ¿no? Ahora. Aquí ya le traje la pala a los plebes. Oye, nomás donde estamos atascados. Nomás para que digan. ¡Tuco! Chicanado. ¿Y esos cachetotes? Mamarujo, pues. Mamarujo, por un pañal. Pinche charco, me voy a meter ahorita en cuanto. La pala, pásala. Palo, perra. Escuchar ruido ahorita, güey. Segundo intento, segundo intento. Dale más,
No, ¿Para el otro lado? Para el otro lado. Y que te mandara sola, culera. Ay, su chingada madre. ¡Ey! ¡Te puedes acusar por acá, güey! Como el de la carnita asada, se tiene que hacer. Hay que echarle ganas nomás. Lo hacemos un chingo, pero le hizo la machaga, como 30 minutos duramos, este más. Unos 30 minutos. Jalado, jalado. Ya se hizo. Plebes, y desde aquí, desde el río Ayuné, veo mi compa Baxter. Venimos a calar la troquita y el sonidito. La neta, nos las pasamos algo bien. Aquí, watching, mira, aquí traigo el río. Ahí se mira. No se mira. Ahí estamos a la orden. Este video ha finalizado. Los quiero mucho y a la orden. Hagan cosas buenas, no malas. Bye, bye. Hagan cosas malas. Chile Cast.